Duna respet pa e pa mi coleganan cu ya cu tin cuarenta y 45 aña na servicio den nos cuerpo, pero tambe por nos pais. Esaki ta gewoon, ya, echt honorabel y ta un gesto pa honra nos coleganan cu ta na bida y tambe coleganan cu a fayece. Dus eigenlijk e ta un manera di duna honor y respect na e coleganan. No, kijk, e ta sigur e ta nos tin Ministers of Justice aki, nos tin nos korpschefsnan y nos tin, ja, e Wall of Honor, dus e coleganan cu tin 40 y 45 aña. Y nos tin e muraya di In the Line of Duty, in loving memory of. Dus eigenlijk ta berdad, nos tin cuater muraya, pero e esencia ta igual di tur. Ta gewoon honra y duna respect na hendenan cu, ja, a traha pa nos pais y di nos cuerpo. Berdad, e gang ta un gang cu tabata tin caba den dje e minister di Husticia, mi a mira mi mes un portret den den pasado, awor cu bini algun acerca, tambe e korpschefsnan tabata riba muraya caba, y awor cu mi ta corda tur diferente korpschefsnan cu nos a maak mee, pero es loke bin acerca ta esnan cu a traha mas cu 40 aña, se ta por bisa hendenan cu a cuminsa fei tempo cu pais a cuminsa, pero tin hende cu a cuminsa of ta trahando caba prome cu pais Aruba a cuminsa. Y mi ta kere hopi importante pa tin un momento pa bo por haci esaki, pasobra cu e ta duna un refleho di e aprecio tambe pa hendenan cu a contribui, y mi ta sigur cu tin personanan cu a hunga rol hopi importante den escuadra policial. Cuando mira nan nomber, probablemente mester bin un muraya tambe pa nan, pasobra tin mi ta corda riba cierto nombernan, mi ta corda cu ta pioneronan di nos cuerpo, weliswaar nan bini over for di tempo di Antillas, pero ta hendenan cu mi ta menciona niun nomber pa mi no lubida niun nomber, pero mi ta corda nos mes creciendo cu e polisnan aki ta polisnan cu tur hende tabata respeta y, ja, nan presencia so caba tabata planta respet y nan no ta tin mester di ni usa violencia of arma. Cu mi ta kere ta importante tambe, lo ta bon tambe pa den futuro dedica un muraya asina. Bo cuminsa KPA, bo ta pensa riba e cos aki. Bo ta wak como un trabou di scol pa polis, awor bo ta wak tur e cos aki. E ta un bunita cu nan honora nos asina. Hopi bunita. Na traha mi geboortepapel fout. 44 aña polis. Mas o menos. Recherche nunca. Pero hefe na San Nicolas m'a caba cu ne. Den tur soort di manera. Technology a cambia full, full, full. Tempo nee bon tin e technology nan kico tin awo. Ta cu typewriter cu nos a cuminsa type cu asina. Ta full otro cos. Ami semper ta aconseha e hubentud pa bira polis. E ta un bunita trabou. El duna mi mi futuro. Danki na polis mi tin hopi cos awo. Hopi cos. M'a logra hopi cos. E ta bunita manera e ta di mi klas. Henriquez tambe ta di mi klas. Di forma nos a cuminsa. Nos tur a cuminsa. Hopi emociona, hopi recuerdonan a bin ariba, awor cu nan para aki nan. Y claro, e amor cu mi tin pa cuerpo policial nunca lo caba. Dus mi ta sinti mi hopi honra cu awe nan a duna mi oportunidad pa al menos tin mi cara ariba muraya, anto cu toch magnifica algo pa cuerpo. Na total, mas o menos un 30 aña. Pa mi cu esey m'a haci diferente otro cos. Mi tata hefe di bureau interne diensten, dus m'a bay studia afo bin bek. Dus esey ta mas o menos e cantidad di aña. Semper ami, ora m'a drenta den cuerpo policial di Aruba, m'a wordo bisa: "Corda bon, nos ta traha pa pueblo, nos ta traha pa Aruba, nos no ta traha pa nos mes", y esey ke men hopi sacrificio y hopi amor y dedicacion. Mi conseho pa e hobennan awor cu nan ta realisa cu bo a scoge pa un profesion cu lo exigi hopi di bo y di bo famia tambe, pero uiteindelijk, ora bo drumi na cas anochi, bo ta realisa cu bo a haci algo pa bo pueblo y pa bo pais. Anto esey ta un gevoel, e ta asina bunita, asina grandi cu bo no ta lubida nunca mas, y ora bo bira grandi manera nan a bira bo, bo ta corda back tur e momentonan. Naturalmente bo ta pasa den momentonan fastioso, pero hopi biaha bo ta pensa ariba e momentonan bunita cu bo a pasa, no solamente cu pueblo, pero tambe cu bo coleganan na trabou.